Tuaj tseem mus txiav os. Hnub no ua ntsis pig tso cov me nyuam nyuj sib nraus na. Tuaj lawm. No na, Vam Ntaj tau puv ntug na, hnub no qhib tshav ntag na. Tau thiab Txooj Vwm Vaj tus tiam xoom na. Npaj siab saib na, hom nyuj tsis tshua loj xwb tab sis mas ntau lom zem kawg kiag nkaus na. No ib me ntsis mam li kuaj zoo tso tom Facebook nej saib na. Khub no khub nqis tshav ntag na. Kuv mam thaij tus nrad nej saib thiab na. Nyuj tuaj zaws no, nyuj tseem tab thauj nyuj tuaj zaws no na. Npaj siab saib na, ib pliag no ces tso na. Ib tug liab thiab na. Cov nyuj cab tuaj khi zom zaws pawg lug rau ub rau no li no na. Ib pliag mam li. Tus nyuj no thiab, ib co nyuj zoo xwb, zom zaws no xwb. Nyuj kub nqaij na. No tuaj kaim tus tuaj num kav tuaj na. No kiag nkaus, ces ib pliag kub zoo kawg kiag no. Txawj tas zog li thiab no. Tom no yog nyuj Nkas Npab na. Nyuj tom Nkas Npab tuaj na. Kiag li na. Zaws no xwb na. Ib me chim tso na. Pig thiab muab cov nyuj cov twm tso tuaj tso sib nraus no na. Npaj siab saib na, ib ntsis nrau mam txhaj nej saib na. Pom xwb xwb li ntag na. Nyuj mas twb tsis qab siab noj zaub tas li thiab na. Kuv no ib chim mas thaij nej saib na. Tus thiab na, tus no yog tus tso rau tus dub pas tas xub thaij na. Nej ntsia kub zoo no xwb, nyuj zoo no xwb tab sis mas nrau lawm muaj ceem kawg kiag thiab, ib ntsis pom qhov. Tus no nrau ev zoo tas zog na tus no. Hom nyuj me quav no xwb tab sis mas khov kawg thiab nrau ev zoo tas zog lawm kub no. Ev zoo kawg kiag no. Pliag nrau, mam thaij tom Facebook nej saib na. Muaj qhov lom zem xwb ntag. Cab kiag nqis tiaj no na. Tus no yog Vam Ntaj Fam Npauv tus na.